Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí hóboror mutallek de asé Bangladecór de asé adalote de asé Hasinare ducí théraiyé hoddúa. Fáñcir hoddír uzire dahaliya zibá niki Home Minister accíl, híba loiyóre Hasinare ducí théraiyé hoddúa. 1400 uore fuain maijjé. Éçe drone ó estemal goijjé, endilla helicopter ó estemal goijjé. Íinor order diyé de Hasinaye hoddé. Zibá fulicor boro accíl, ítare 5 bosór diyé. Ar de asé ziín uzire dahaliya de Hasinare fáñcir order óiye. Ítarattú zodi afil goittó mone hoilé, Hasinattú eçé Bangladecót aá foribó, afil gorí faribó. 30 dinor bútore, 60 dinor bútore fáisala goríbo. Afil goittó mone hoilé aiyé diba. Noóile eddúror mazé Hasinare edde, zibá uzire dahaliya accíl ítare fáñcir order diyé hoddúa. Tó aró de asé bulldozer loiyaré Hasinar gór dóba félaibolla buli de asé. Endilla kolosor fuain hodún rastar lammín de ítara yó endilla bulldozer loiyaré zar íbar gór duar uddú kuri félaibolla. Hasinar fuaye hoitó saádde añár maáre fáñci dibo. Héçe giyé Bangladecót. Óde hefazot tó no asé Indiyar mazé en gorúa. Eçe ar ekkán hotá hoiyó, Bangladecór Hasina de zibá Home Minister accíl, uzire dahaliya ítarare sázaye moot en goródde. Sázaye moot hoi baade eçe ar ekkán hotá hoiyé. Ziín niki andolon goijjíl de, kolosor fuain ókkol moijjé, injury óiye. Toi ítarare hótifuron furon gorí diya foribó, ítarar gór duar besi. Hasinare de uzire dahaliya accíl de Bangladecór ítar gór duar besi, ítarare thiañ diya foribó ítarar bafmaré. Théng siri giyói, át siri giyói, moijjé. Toi thiañ hoçé faibo ín, ítarar dón sompotti asé de ín, Hasinare de uzire dahaliyar Home Minister zibá niki accíl, ítarar dón sompotti ín besiyaré ítarare gunár diya foribó. Ehón tarare ziín andolonot lammíl Hasinare lamai félaiyé, éçe ziín Hasinaye guli maijjé, helicopter loi, drone loi, fulice maijjé, ze mariyó maruk, kintu gunár diya foredde ítara dini zonottú. Ítarar sáza yó moot. Sóge kuçóttu fáisala goijjé de. 400 uore baade de asé ítarar, fañssanor mazé de asé, Hasinar sóuwan sábut faiyé buli hoór maijjé de éçe. Uzire dahaliyar fañssan sábut faiyé, íbar sáza yó moot, íbar sompotti gín besi, ítarare gunár do. Insaf adalot sógoi. Etalla uggúa manúic maron hondilla hótara sógoi. Sózon manúic ítara mara faiyé goddíri. Yabala sógoi zeén mozare en sáza. Tuáñra rajniti goró, ze zendilla goríba goró. Kanunor mazé adalotot giyóre hondilla óiye só. Ítarar yá gór duar bandíl de, foicá toicá hamaiyí beggín besiyaré maincóre nilam di, ó mari félai di, ítarare thiañ diya foredde. Eçe hodúne giya ze andolon goijjíl de, hoicca fuain íne zai, Hasinar gór duar báñgi félar. Hókumottú hoiyé de ín besiyaré ítarare gunár dibolla. Tola buli hoidde, añárar decór bái ende kanun zendilla óuk, manúic uggúa zettór manúic óuk, hosúri goillé adalotor maiddóme aá foribó. Ín tuáñra kut kasari adalot ín beggín Allar torfóttu diyé de. Manúic ókkole kemota faiyóre, manúic ókkole onniyai goríbo, ziyól, fáñci, ín beggín kanun kiyólla banai raké de? Tuñí onniyai goijjó, tuáñr eddine dinot de matát manibo. Duniyat no anile Allar adalotor mazé tulibó. Buijjó niya? Toi etolla buli Hasinare duibar diyé mitto. Duibar fáñci óibo de endilla, íba sabut faiyé hoódde. Uzure dahaliyare emmotto fáñci. Etolla buli hoódde, ítara dini zonottú bóle aró mamela asé. Ín or mazé hondilla hon óibo? Étalla hoóidde báiyain, zettór dhoóñr manúic óuk, zettór kabel óuk, zettór mujurum óuk, zettór bála óuk, tuñí hosúri goijjó, insáfor kathar maze dine din Allaye aníbo. Duniyait no aníle akératot aníbo. Te étalla hoóidde insán hodin beggín ekku dhoilla, ek saman. Fólana gom, uba gom, ín no háçibo. Ín adalotor muúntu edde, Allar muúntu ar no háçibo. Adalotor maze háçile Allar muúntu ar no háçibo re. Manúic uggúa maijjó, manúic íbar juab diya foribó. Sógoi 17 bosór hókumot gorí íbar hálot ki solor só. Íbare sobut goijjé de híinor uddúa baijja baijja ziyól der gola félar. 17 bosór íba maijjé, ya íbar fathire maribó. Toi étalla báiyain, Allar dáráttu basi faro fán, 60 bosór, 70 bosór háiyat yián. 2 bosór age Hasina Prime Minister no, Bangladecór manoniyo fozonmontiri. Ehón Hasina hoódde maincé maire thore. Hasinare fáñcir order fúnai de éçe diyan kecor mazé. Éçe de asé itará yó giyé de adalotor mazé, itarare Hasinar bafdadar gór besiyaré itarare thiañ diya foredde. Zeéñtte Hasinare duñraiyé yá bóla itarare guli maijjé de yá, kiyór théng giyói, kiyór át giyói, kiyór sok giyói, itara adalotot giyé de. Buijjó niya? Itarare thiañ diya foredde. Ettór uggúa Prime Minister accíl de. Bangladec guñça thiañ maincé manoniyo fozonmontiri en hoitó. 17 bosór ek kattha hókumot goijjé de. Bafdadar dinna górgan uddár aái no faredde sógoi gó. Ekkána gorí gollot goijjé de yá. Kiyór théng giyói, át giyói, itara hañçi hañçi adalotot giyé de. Adalote hoódde gór ín besi, ín nilam diyaré, baáre besi félaiyaré, zedún thiañ fa hín, e zetará mori giyói, itarare, zetará théng giyói, sok giyói, át giyói, itarare de asé ín besi, sombotti itarare thiañ hín di félaibolla adalote hókum goijjé de yá.